أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún decór bútore asó, ar zedún decór baáre asó, dhoóñr cóñço beggúnoré zombicí zombicí monot gorí salam goríyaré The Voice of Rohingya TV r torfóttu aññí onorár bái Nurul Amine aijja 2019 Eprilor 21 tarík kessú onorár muúntu hóbor hoibálla zoruri ailám ze. Foóila hóbor óilde Bangladecór uzir harejiya, Bangladecór Naingkárir Uengittú, Bangladecór Naingkárir Uengi thanáttu e hóborgán hoilé de aijja Bangladecóttu uggúa delegation bóle aibó de May 3 taríkor mazé Bormár mazé zaibó. Bormár delegation loi dol ói baade Ruáinggare keéngorí okule hontor uore foóñsai faribó yíanor babote Bormá loiyaré sola mosóra goríbou bóli hoór. Endilla sola mosóra age yó tin mottó goijjé, ebar lói dó sair mottó óddiya. Ar Ruáingga añárar bafma ókkol ziín niki refugee camp or mazé asé 12 lokkó, ítarar uggúa abo, ítarar uggúa mane bafa di ítara ki hoór bóli hoilé, te ítara hoódde añárar right diya foribó, añárar hótifuron diya foribó, añárar security yó táa foribó. Ar United Nation or force no táiyaré, añárar hótifuron no diyaré, añárar right no diyaré, añárar security r uore honókkan guarantee no táiyaré, añára endilla zaiyum de yían honódin óito no fare. Honódin óito no fare. Te Bangladece borazuri de honódin no fare. Bangladece hámica hoódde, e Ruáinggar mamala yían sára duniyar loi taalluk asé de mamala, sára Bangladec loi taalluk asé de mamala. Bangladecottu endilla gorí diya foribó de, amottú honódin furan hale 10 mottó foijjonto refugee óilde endilla refugee sárme no óban aibó de zindigi mazé endilla gorí diya foribó. Tui duniyar lói de mili diya foribó. Te Ruáingga uánor mazé ehón tiyat asé, ítara right mager, ítarar hótifuron mager, ítarar security mager, e zagar uore. Toi Ruáingga yíanor mazé báibo de. Ar Bormár loi yá ek mottó no, dui mottó no, tin mottó no, ebar lói dó sair mottó ítara meeting goríbo de, Ruáinggare wafes Bormá dibálla. Ruáingga honó hodda no, okultú ekule diba, ekultú okule dibo, okultú ekule dibo. Ruáingga honó uggúa gai goru no, okule yó dud duibo, ekultú yó dud duibo, okule yó dud duibo, ekule yó dud duibo. Ruáingga uggúa insán. Zedún, etodin insán Ruáingga, insánor right no faede, hók no fa, insáf no fa, justice no fa, etodin Ruáingga no zai buli sáf sáf duniyare hoói. Sair mottó no, 100 mottó zodi Bormá loi Bangladec loi boiyaré zodi Ruáinggare nize bálla bafe dó yíanoré añára welcome gorí, kuzu gorí. Añára yíanoré mani, mogor insáfor uore, hókkor uore añárattú zaa foribó de yíanor uore añárattú táa foribó de yían añárattú zana foribó de. Ar Bangladecór Cek Hasina, Bangladecór defence minister, ar Cek Hasina prime minister íba Burunei mazé, ankorib Burunei mazé zar. Burunei zaiyaré Asiyar dec zedún niki asé beggún loiyaré, e Burunor raza Hasan loi dol óiyaré, e Ruáinggare keéngorí Bangladecóttu Bormár mazé wafes dibo, yíanor babote sola mosóra goríbo buliyaré hoór. Ar Bangladecót zedún añára Ruáingga báiyain así, refugee camp or mazé 12 lokkó báiyain así, añárattú ek rasta mazé táa foribó, ek hotá mazé táa foribó, ek hotá mazé ettefak ettehátor bútore táa foribó. Hámica báfa foribó de, añára ze kessú ham goijjúm, e Bangladecór mazé, Bangladecór manúic ar Bormár manúic ar Bormár Mok ar Bormá íne no aiccé fán, no tecéra fán. Endilla ítara taajubi ham gorí fare de na, ítara hókolla, ítara raitolla, ítara justikolla, endilla bafe fán, añárattú ham gorí zaa foribó. Ar Ruáingga baf báiyain ókkol zedún refugee camp or mazé asó tuáñra, há Ruáingga maiyafua añár boin, há Ruáingga uggúa bura maiyafua añár maa, há Ruáingga bái añár bái, ibáre aññí keéngorí modot goijjúm de, ibáre keéngorí dil kúci goijjúm de, yían báfiba. Nizor góror sóre báfiyaré ar zonor duk dibálla kucíc no goríba báiyain ókkol. Ehón Borma loiyaré ar Bangladec loiyaré miliyaré añára nizaibálla hoór. Toi añáráttu hon rizonor añára zaiyum de yían añáráttu ettefak ettehádor tíaiyaré yíanoré añáttu zaniyaré tákon zoruri. Etolla Ruáingga báiyain ókkol onorá hoó zar, duniyai añárálla sinta gorér, mogor añára añárálla sinta nogorí. Duniyai añárálla kucíc goittó gorér, añára añárálla kucíc nogorí. Etolla afosor mazé lagalagi, maramari, dóradóri nodiyaré nizor góror mazé keéngorí wafes nizor raitor uore, fridhomor uore, nizor hókkor uore zai faijjum, zai nofaile nizor juddojahátor uore zai faijjum, yíanoré añáráttu beggúnottu báfa foribó. Decóttu neeli keéngorí zai faijjum, yíanoré no. Ehón filhál uddá decór bútore zedún maincé duk far, zedún manúic ferecan asé, iín decór baáre asé, iínottú aró bout cúkot asé buli hoó. Decór maáni óilde cúk, bidecór maáni óilde duk. Bidecór mazé kuriyan mone óile kuthá tók goi, garí 40cán tók goi, beçi tinnúa sairgúa tók goi. Bidec maáni ferecani, hanon, duk, dec maáni cánti. Dec zodi aró zodi cánti gorí fari de añára, hókkor uore, nizor azadana zindigir uore añára fridhomli zodi decór mazé tái fari de, aró cúkkor hotá óibo duniyar mazé, arekkán cúkkor kaháni goríbo añára. Etolla báiyain ókkol, hámica nizor demak ar diloré Allaye hoiyé de hotá huzur turi dorigar uore zendilla dil golai do, endilla nizottú ekkán dec asé, uggúa koum asé, wotón asé, ekkán din asé, yíanor dil ar demak mazé rakíyaré ó hamgán goró, Allaye fosón goré de ham. Ó rasta loiyaré zo, Allaye fosón goré de rasta. Ziyánor mazé añárar koumolla faida óibo, añárar wotonolla faida óibo, añárar dinolla faida óibo. Allah taala añáráre ekkán wotón diyé, uggúa koum diyé, ekkán din diyé. Añárar wotonor nam óilde Arkán, añárar dinor nam óilde Islam, añárar koumor nam óilde Ruáingga. Aijja añárar wotón, añárar din, añárar koum, añára sári aré bidecót zailói, bidecót zaibálla kucíc goillé, bidecót lamba ger háibálla kucíc goillé, decór mazé hodún asé de guragara, maa boinain, guccí, nizor hún, ín dukkót fori zai. Ítara fúañti hámica táibálla, decóre torki goríbálla, nizor koumoré torki goríbálla, nizor dinoré torki goríbálla, nizottú ki dhiuthi asé ínoré uore, yíanoré falibálla de añáráttu kucíc gorá foribó báiyain ókkol. Ehón Bormáttu yó investigation sairgúa fañssúa foijjonto banaiyé Ruáinggalla. Ei eggúa banaiyé hoódde gotó ailla military. Duniyai yó United Nation ó hoggúa banaiyé añárar mamala investigation goríbálla. Bormá loi Bangladec loiyaré meeting or añáráre foóñsai dibálla. Toi añáráttu báfa foribó de añára hon rizonor uore, hon hókkor uore, hon raitor uore añára zaiyum de. Añára to honó hodda no, honó dud de gai goru no. Toi etolla añára sób kessú ziín goijjúm, ín añára kamiyab óijjum, añára zodi ettefak ettehádot tákile. Ar zodi añára ettefak ettehádot no tákile, añára ziyán sair yían zodi Bormaye dile uddúa, yían añárar átor mazé nuaibó. Etolla añáráttu ettefak ettehádot tákon nehái zoruri, ar górot wafes zoon nehái zoruri, góror mazé nizor zaiyaré nizor koumor fúañti tákon zoruri, nizor wotonor torki gorón zoruri, nizor dinor mosjid madrasar banono zoruri, nizor koumor mustakbalolla kucíc gorón zoruri. Etolla gór sári baáre zaibálla kucíc nogoríba báiyain ókkol, baáre giyé de ín. Asór ottór mazé cíyale fon nodibár age wafes górot zaibálla kucíc gorá foribó de yían. Gór mani jan, biyostór thukura. Yíanoré noforáiba de yían, yíanor mazé zaibálla zedún kucíc gorá foribó, yían kucíc gorí, hátta gorí jihad gorá foribó, gorá foribó de yían mani loó foribó. Añára górottu aiccí de wafes górot zaibálla, gór nobulibálla, gór hoó de yían añára Allah taala moribá de ekkán jonnot dibó de yían thukura yían. Yíanoré zodi añára háraile, uána añára faiyum buli acá nai. Etolla Allaye diyé de ekkán jonnotor thukura nizor woton, kúnor thukura uggúa nizor koum, ar añárar sóiyi din Islam, iínoró ziyán daitto asé, añáráttu fura gorí zaa foribó de. Yían aijja hoiyaré bondó gorí felaiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.